Mensing Bey a-farmhouse me chodet. Anerlo aporthit sika lakh isi atangka Diphu Post Office athengno pen thiponjok. Longpai Teron arong asarthe Abraham Teron ahem me kecho pangjirthang. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Lumbajong constituency keparlo Diphu Lumding Road kilometer 24 Jengbe arong amekar Mensing Bey a-farmhouse along me chopidet. Lasonsi ahem ahemphu atum pen nangkachethandun ateng ke ajo porphai sirkep aporsi farmhouse me kecho. Laso a-farmhouse along pangrumpet pen lakh kethom mate lakh phli anbak nahokdun nanglo pusi kachethanpon pado. Lapen pining asengkan isi kachotiki arphek ta chojor longle pinlang lapente pe ari documents pen kechenglok phule phukok lang kepangsip a-machine pen kedanglok penang an kanahokdun dolo. Halapu farmhouse ahem ahemphu atum ahem adam asar kedo aphisi lapuson me kecholong puta chethanpon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung aphan asap dak kesung along nangrapdun vek tha pusi kachiningri padopon. 9 baji ilitum hadak adam asar hem along adam asar do pu pen hadak sai cheklembom ahut birta longlo la, birta kelong pen ilitum lapunat lason son birta long pen ilitum vang pen ladak nangkachili ahut ke ilitum thangnat ta ladak chetheklongle pinlo, kecho ketang thupo asonsi ilitum dak nangkeledunlo. Lasi jasemet pet abang ke ilitum ladak labangso adim along ajat ahormu isi ebeng akonat ilitum ladak long-un-e pinlo. Lasi ladak jasemet pet abang ke ilitum rit along pu aphi sami rit kalidet atenglo ladak ke. Ekdom daksi angton ahormu sami dolaplo, documents pen chenglok kaprek kaprek ahormu sami dak dolaplo. Lapen sarpi sarbura ateng ke ladaksi duk thiplo ladaksi. Lasi jasemet pet abang ke neli council atum aphan pu sami chiningri pon ingtung ke, labangso adim along enak an kalukson dolo lasi alanglitum pu sami prapjin pen labangso adim along kahumri pen nangkelang pen alanglitum aphan pu sami kerap pajir pon aphan. News report, Karbi Anglong Live. Diphu Police Station angkang Diphu ahithi Post Office athengno along pen patumi There niphai 19 arni, arni tili porphai 1 apor malom inut abangphu arideng pen sika lakh isi atangka thiponjok. Kachonghu atum tong kerema, keton abangsi kerema pu asonsi kanghu atum kerepik ajoine Diphu Post Office athengno kaike amat police lapen CRPF atum keton pleng adim along pen amatsi inut 5 Miles asor Water Resource asaikam achokomar Amar Ronghang arideng pensi sika lakh isi lapen mobile thiponjoklo. Kephovek abang Amar Ronghang kachethan ateng ke alangli chiklo jon throksi abainong State Bank of India pen che-en damsi ahem asor mate achor PM Kisan aphan lo kejokdun post office along kedo aphan kachetongdam pen aber nangkesun ahut komatne anung anatthu pen kopine ahormu achethok along kihi tekang ajoine alangli aphir aphar chetheklongledetlo. Laso ahutsi tangka lapen mobile kethap ajamborong thiponjoklo. Jamborong arlo tangka sika lakh isi lapen mobile akimi isi tame kanghu atum ponpidetlo. Laso aputhak alangli kadokave angton alam police aphan chethanlo. Laso ateng birta ketokbom apor ahut anke police atum tarlipbomlang. La-anchot ta kali CCTV camera tame kelangji aphan klembomlang puta thanpon. Lasi anuttin abangphu tame kaiketa kachiroktok nangji akenangsot athe lapuson kanghu asai keklem atum aphan ili mekreng lor pen pangthek thekthe. এনেকা আছিলে মানে, মই বেংক পৰা নামিছে। কোন বেংক? আৰু এইটো পইচাটো মই SBI পৰা ওলাই আনিছে আৰু মাইকীটো PM কিষাণ এপ্লাই কৰিম বুলি ইয়াতে আহিছে আৰু তাৰ পৰাতো মই অলপ তলত যাবলৈ আহিছে, এনেকা মানে কিবা কিবি লগাই দিছে, পূৰা খোজাৰ পৰা মই চেঞ্জলেছ হৈ গ'ল আৰু মোনাটো 1 লাখ টকা আছিলে, এইটো হেৰাই গ'ল। আৰু কি আছিলে? আৰু মোবাইল আছিলে, 10,000 mobile Vivo আছিলে। Lake account apor alom lo? Lake one alom. Anarlo? অ, 1 লাখ টকা আছিলে। আপুনি কোনো মানুহ দেখা নাই নেকি? মানুহটো বহুত আছিলে, মই এনেকা বোলে খেয়াল কৰা নাই আৰু এনেকা হ'ব বুলি নাজানে না। মানে এতিয়া আপুনি পুলিচৰ সহায় লৈছে? অ, লৈছিল। থানা গৈছিলে, ৰিপৰ্ট কৰিছে, সি অলপ ৰখিব, পুলিচ অলপ ৰখিব দিছে আৰু সেইটো কাৰণে ৰখি আছে। News report, Karbi Anglong Live. Birta keme, birta keme, Karbi Anglong Tourism asaikam pen patirpiponsi, Botor Kekur Karcho along pachetonponsi, ingdeng hini Karbi Hirjir Kehir kachepate angthek, kedamtang There niphai 10 2024 arnisi kepaklangponji alam dolo. Bonsitame, kaprek kaprek ahavar pen hirbangpo hirbangpi atum pen kachiningri kedokok ajok alanglitum aphan aman biponsi puthot hirjir kangsir kangchap mate judges atum pen chingvai sar pen puthot Therepo niphai 30 2024 an apor bipon thulo lapen laso hirjir angthek lake Jangmipo niphai 21 2024 arnisi paklangponpo. Bangso kangsir kangchap ahut nanglitum live sitame hemtot lun pen thekponlongji Karbi Anglong Live News Channel along pen. Klardak kachiniji aphan la aber kejongpon official WhatsApp number 9365518931 lapen 9365497679 along humri iknon. Lapen labangso Botor Kekur Karcho ingdeng hini Karbi Hirjir Kehir kachepate along kehaidun abangphu abangphi atum aphan nong-e sitame pajirponpo. Kechengsi anong-e kehaidun abangphu abangphi atum aphan tangka 30,000, trophy lapen certificate pajirponji. Adunthu anong-e kehaidun abangphu abangphi atum aphan tangka 20,000, trophy lapen certificate. Lapen kethom angdeng anong-e kachepalongdun abangphu abangphi atum aphan tangka 10,000, trophy lapen certificate pajirponji. Kanghu ke ahin do, bonta me kecho ke ahin ave pu asarlamthe kipu asonthotsi hako ko pen kabirti ador keso ahormu pen kechenglok hemrit akhi adat do-an me kecho pangjirthang anpin. West Karbi Anglong Hamren Police Station keparlo Hamren pen kilometer 26 sose kahelo Longpai Teron arong asarthe Abraham Teron ahem kedamtang Therepo niphai 16 Bhomti arni kangsam porphai 6 apor malom me chopidet. Nangtum aphan birta kevanpi kenangsot lahano, ladak Socheng homosti Lakhaphli Longpai pu ahavar along, jasemet dak rong asarthe mate agaonbura pulo. Alangli hem kopi koson pen one ahem me chodetlo. Kedamtang Therepo chiklo niphai 16 ajo porphai 6 alomsi ahem me chodetlo. La alang ale api apo atum mate dak ahem akesar atum kachuri kachorlan hem abang kavedet osomar bikrai ladak kedo ahutsi laso akhotona mate ahem me choponlo. Me kecho kalukson kadokave lakh 30 sose pusi ahem ahemphu Abraham Teron pen pherangke angno nangpachinidun. To, neli kachiningri kangtung ke, tum Karbi Anglong kacharipon akehai Doctor CM Tuliram Ronghang aphan neli kachiningri kangtung abang ke, neli akesung akeduk aputhak alangliphan neli kerapji aphan neli alangliphan ning aklong pen alangliphan nerapte pusi neli alangliphan kachingripon. Hem me kechodet ajok pe ri soksang tangka 10,000 me chopon. Me kecho arni pen pini Therepo niphai 19 nithom plengdet anta majok rachari asong lapen hamphang asong pen nangkahumri avelang puta birta kahumri dam ahut thanpon. Ningkreng kangsam abotor ajok osomar bang throk lapen api apo atum penang an akesung kangsam pen kechenglok kangchir kelang-it katherak kachijinso chetong nanglo puta mekhri kloprup pen chethanpon. Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ning chethe pen tongsekot kecho kejun pe ri phole phukok haihui nangkerapji aphan choningri pon. Lasonthotsi kesung kephodet ahut aning keme pen nangkacherapdunji atum la aber kipi pon Abraham Teron, GB Abong akibi Joseph Teron, SBI account number 33080153991, IFSC code SBIN0004874 along nangkacherapdunji aphan choningri. District Disaster Management Authority mate DDMA pen anparta Indian Red Cross Society mate IRCS atum penta akerap kelongji aphan tovar cholangpon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Ajat along sita ining isipet kedo ke akenangsot lapen akachingrum kenangsot chingrumpet lote ajat alam akam sitame chunvekji. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Malasi Sarthe Kro arong along lo-e mate Kro Chingrum Amei pu irsi Therepo chiklo niphai 19 arni Kro pu kedo-an atum ingdeng hini aphong chingrum padoponlo. Lapen bangso amei along mei Peterson Kro pen chepahemphuponlo. Lapen ason ason jumesen jumesen alam chethan chimumponsi non kevangji koson pensi kachinghon seroi thekji ma pu haihui chethan chimumpon. Lapen Peterson Kro pen kepachinipon ke nelitum pini dak bangso a-Kro chingrum along ke Kro Nilip, Kro Nihang chipupepin pensi kachingrumpon pusi Karbi Anglong arat aphan than pachiniponthu. Lapen pini bangso amei along kacheparaipon alamthe ke lapu henlo. Lakhai isi lake keso kesung kithi kejang jutang jubat aphan edon pen sika 100 chipipon nangji pusi chedonsar pen peraiponlo. Lapen adunthu lake moning sitame bangso amei biponthupo pusi pachinipon. Bangso lo-e mate Kro Chingrum Amei along kepatirpi atum amen tiripi ameiphu George Kro lapen dunmeiphu Horen Kro lapen kongchunbang Anand Kro lapen bidisar kipidun abang Peterson Kro atum pen lapen ke-ongdung atum cherap chetodunsi bangso amei mesen pen pechunpon. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-an si kangtonpon-iklo, ajo keme.